Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na mauran-uran na Huwebes sa Indogabos pet sa Gis Nangunyan kana Nobyembre taon 2022. Sana po mahal na Diyos dapat ipigpaenot sa Gabos St. Jude ngunyan so Gabos na devoto tabi ni St. Jude magpasalamat. O dyan baga sa Lapu-Lapu yaon dyan ang simbahan ni St. Jude. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan Banwaan at tabi, minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kod alas 10. Dahil na po magparahaloy sa pangarangkan tropa. Ako po si Pio Fernandez. Dakul kita ngunyan na akomodaro na istorya sa palibot. Sana abuton kan oras. Tawebes ngunyan taod-taod alas 10. Malaog po ang PhilHealth. Diretso na kita sa istorya. May pangyari dyan sa Tercer Distrito kan Albay, pinagusubaybayan kan sa tuyang mga pag-iriba. CGB Flash Report. Kumpadreng Jimmy, location, what's happening? Yes, salamat tabi pare. Pinagtutugay kayo niya to sa ngunyan dahil anta iguanin sarong miyembro kan Philippine Army nakipagputukan sa mga miyembros kan Drug Enforcement Group nakabase diyan sa Campo Seminole. Inoperate ini kaso Banggi tabi pare digdi sa may sitio Kisapi sa barangay Magiron sa Gaysay area sa Banwaan kan ginubatan haros basado digdi sa report bako pa nga ni final report na nakukuha niya to digdi sa kaaraman kan ginubatan na PNP sa pamamayo ni Chief of Police Larry Prepotente. Army and isinairarom sa operation kan Drug Enforcement Group and haros nag-aga nagpaikos-ikos ini tabi nagtukad sa bulod tabi pare and gamit pa da kay ni so service firearm kani nakipagbadilan asin maringan wala man naigo sa mga operating unit and informasyon nag-araga ini tabi pa rin ngunyan nagpahiringalo pa sana sa mga pulis nagserbi man na security habang nag-conducer ke operation ng Drug Enforcement Group gadan da ini tabi pa rin Gadan. asin dinara duman sa sarong hospital binanggit ko sa na hospital para pa-sertipikaran na talagang parte ka na proseso and dahil pa maisiyan kung piraan na nako ang gramo kan pospig tutubudan na ipinagbabawal na bulong. So ngunyan limitado ang informasyon digdi sa karaman kan ginabatan na PNP tabako man sindahan lead unit sa operation kundi dyan sa Campo Seminole Drug Enforcement Group tabi pare. Roger, so i-reconstruct kumpadre gadan an sarong miyembro ka na Puwersas Armadas Philippine Army, over. Philippine Army pero as of now dahil bibilugon tangunan na so pangaran and sa ini ni nakadestino pero sabi sa initial na informasyon digdi ni Chief of Police Larry Prepotente active pa rin na miyembro kan na army dahil siya na niya aram kung sa ina unit ini nakadestino. Roger, so yan paan sa tuyang susubaybayan so mga paraang tabay, stay put lang hold on. And ano ang circumstansya, ano ang nangyari? Go ahead tabi, pakirita. Actually, kaso Banggi, mga lampas alas 12, nag-coordinar na sa nadigdi na may operation and drug enforcement group sa areang nabanggit. And so mga pulis, kumbaga blanco, basta iguanin in operation. Ang ginibukan na Chief of Police, nag-dispatch sa siya ni na tao. Kaiba na nga ni siya man, partikan pagtao sa nakisiguridad. And kung ano so nangyari, duman sa lugar, dahil sinda kaiba sa naka-built-in na grupo ni nag-operate tabi pare. Roger, so... Hindi yun so naisiya na sana na nadadangog kan mga yaon digdi sa baba na nagpupurutukan duman sa taas. Roger,
ang nag-operate kumpadreng Jimmy sa initial na informasyon, operatibas kan Drug Enforcement Agency hali sa Campo Ola over. Aha. Okay, ang pinag-operate parang by bust ba o Para basta drug related operation ini. Dahil pa confirm kung by bust o kung ano, ang nakakais ka ini, so operating unit, so drug enforcement group, na yaon nakabase diyan sa Campo Simeon Ola. Na yun dapat gaangani sabi ni Chief of Police ang magpaluwas kan official na impormasyon tungkol sa bagay nini. Roger, so nag-operate matanga saro sa naan subject ka na operations ngunyan itong so aktibong miyembro ka na Philippine Army, Puersas Armadas, luminaban barangay ano tabi kumpadreng Jimmy, over? Sitio Kisapi, Magiron. Yan, Sitio Kisapi kan barangay Magiron kan Ginubatan nagburukbukan mag-aga tas tuminukad pa sa bulod, resulta gadan so subject for drug operations, over. Pinadala sabi ni Chief of Police, pinadala na niya sa Josepina Belmonte Duran Aba. Dahil nabanggit pa lang kung sa ospital, basta pinadala sa ospital and yaong pa sa mga pulis ko niyan, ang sabi, dahil man nagkukonfirmar si Chief na gadan, pero yaong na daangani dumanahiling an punerarya. Okay. Luna sige. dan punerarya. Okay, iyan ang initial na report pinagtutubudan na gadan pinagtutubudan Pa sana. na gadan ang sarong miyembro kan Puersas Armadas kan Pilipinas, Philippine Army kan magkaigwan in drug operations yung Drug Enforcement Agency hali sa kampo and diyan sa Sitio Kisapi kan barangay Magiron, Ginubatan, nagburukbukan mag-aga, resulta pigtutubudan na gadan so subject, over. Correct, tabi pa rin. So, taod-taod ka, baka may makuha ng ipidaso pang informasyon ang ginabatan na PNP o baka dyan sa Campo Simeon Ola may makapagiribata, dyan ang official na informasyon makukuha, tabi pa rin. Pero, ingwaw niya to, baka bumalik na sa mga miyembros kan na ginabatan na pulis na nagpasiring man sa nagdarakaan na itong nabaril sa ospital. Roger, kopya kumpadreng Jimmy. Tapos Sige. nga pangaran, baka makuha niya to taon-taon sa pag-agikan mga oras. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. DZGB Flash Report. Ngunyan pa lang po kaya nagbutwa ang informasyon manunungod sa bagay na yan, pero as a backgrounder, nagkaiga daw ning operations an sarong drug enforcement team hali digdi sa Kampola, nag-jump off kaso bangging magmamatanga, nag-coordinar sa Ginubatan Philippine National Police and day man tumar party so Ginubatan, nagtao lang ning seguridad ngunyan, so subject yaon sa Sitio Kisapi kan barangay Magiron kan Ginubatan Albay, subject kan operations, nagbarakbakan miyembro kan Philippine Army and resulta pinagtutubudan, and this is subject for confirmation pa taod-taod gadan ang nasabi ng miyembro kan Philippine Army. Ba, kung totoo man ang ganyan na may relasyon sa droga, what's happening? Pati Army, yan na po, pinag-operate kan sa tuyang mga Drug Enforcement Agency, operatives kan Drug Enforcement Agency, ali dyan sa Campo Ola. Diyan pa lang po kayo, nagbuto ang informasyon na pinagtututukan kan sa tuyang pag-iriba dyan sa luwas, kumpadreng Jimmy Nasalita. Kasabay ko si Pading Nal sa technical control sa AM Band, Newsroom, News Manager Mardela, Francia May Boras, and syempre si Angel Mustasa sa production, Newsroom as in Research, sa IT, sa broadcast Mimantabi, nationwide, worldwide, in high definition, in full stereo, high definition broadcast, DZGB News Online sa Facebook, as in DZGB Legazpi City sa YouTube. Yaon dyan, tarabang-tabang, Surusaralida, Richard Astor, as in si Tricia Litana. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Tingog kan ba no po ini? Sagot de las 10. Pag-Webes, sundo lang kitang 10 a.m. 15, Lapuas, alas 9. Kumpadre nga, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Tabi
Pwede, kita nakatutok digdi sa ICR sa City Hall Ibalong Centrum for Recreation. Yaon digdi kaya an ororon tabi pwede kan mga abogado asin an COMELEC manangod sa planong Silyuhana. Ining mga ballot boxes na bubugtakan kan mga invalid ballots na piko-question kan kampo ni former Congressman Pido Garbin Jr. In fact, kumpadreng Al, talagang seselyuhanan ngunyan tayo so orden kan COMELEC. So the process is ongoing na, kumpadre. Over. Yes, kinonfirm yan tabi ni Attorney Connie Del Castillo kan City COMELEC na igapalanin 10 days na itinao sa City COMELEC na iproseso yan pasiring duman sa Manila, kundi ngunyan ang first day ininota na talagang first day pa sana inaksyonan na kan City COMELEC. That is why yaw nagtabay digdi pade an duwang legal personalities kan mag-inibong na kampo sa kampo ni former Congressman Pido Garbin na hiling na digdi si Attorney Ayan Makasinag. And dahil ko pabistado itong lawyer man na nag-represent kay Mayor sa kampo ni Mayor G. Rosal. Pero may mga kaputan kaya digdi manungod padikan so proseso baga duman sa COMELEC Manila kung ano ang magiging sistema kan bilangan duman machine or manual counting. Komplikado tabi pade ang informasyon taan sabi ni Attorney Connie Del Castillo machine man giraray pero nagiulok si Attorney Ayan Makasinag sa kampo ni Congressman Garbin dahil sa sayang personal na pagkaisi manual tabi ang gagamiton na sistema duman sa COMELEC Manila. Para kipangaya sabi ni Attorney Ayan machine man gari ang gamiton paano kung iluwa giraray ining more or less mga 10,000 na invalid ballots kan o minaging eleksyon kung machine man gari ang gagamiton duman. Kaya personal na pagtubod ni Attorney Ayan bilang eksperyensyado na sa mga siring kaning kaso na manual tabi pa rin ang magiging sistema duman. Kaya lang sabi niya, bayaan mo na lang si Attorney Del Castillo kasi bago pa naman kasi bago mabaguhan man kayo ni si Attorney Del Castillo. Kaya medyo kulang pa ang eksperyensya manong duman sa nangyayari sa COMELEC Manila tabi pa rin. So ngayon, bigabantayan ta na sitwasyon digdi yaw naman digdi ang ibang mga suportador sa maginibong na lado, pero so far tranquilo man ang sitwasyon digdi sa ICR. Kumbaga gabos man open-minded, tranquilo ang kamugtakan, and then ang media tabi pa di medyo limitado lang ang area kan media digdi sa ICR parte kan proseso sa pagsilyo kaning mga ballot boxes na nitabi pa di. Roger, kumpadring Al. Yes. Pinagagalas ko lang pinagku-questioner pa so process kan pagbilang duman na iyan nasa jurisdiction na kan COMELEC Manila. Ang orden sa naman kan COMELEC Manila is very specific. Silyuhan iyan, i-secure, ipadara within this time prescribed duman sa orden kan COMELEC. Daiman paghurunan dyan kung bilangon na manual o electronic giraray bilang nagbuto pa yan dyan. Over. Eksakto tabi pa de. Aram mo mga kumbaga mga sa mga kahaditan sa naangkan maginibong na kampo kung machine o ning manual siyempre agabos man may mga may mga reaction yan maginibong na kampo sa lado naman yan kan mga supporters. Pero tama katabi pa de an order simple man sana sa lawag kay Gis Diaz magpungo yan aldaw Gis Diaz dapat may proseso na madara duman sa Manila ang mga pigka-questionaning balota tanganin na bala naman duman ang COMELEC Manila kung ano sistema ninda basan importante mabilang so tunay na resulta kan maabot 10,000 na yan na invalid ballots na yung tabi ang tigudunan na big question ni former Congressman Pido Garbin. Itong so pag-question kan sistema kan pagbilang duman sa Manila
dai man nakaulang sa padagos kang proseso na napagselyo as in secure ka na ballot boxes na yan. Over. Dahil man yan, tabi ba dahil man yan, naisingit lang yan digdi sa mga kapotan, tabi, dahil sa kaditan kan mga supporters sa Maginibong na lado. Roger to that. So sa ngunyan, ano na ang nangyari physicalmente? Paki-describe kumpadre hain sa mga ballot boxes? Kung nahihiling dyan, tabi? Yaw na sa laog tabi pa de. Sisingripong ko kung yaw naman agad sa mga balota, pero nakakaurong kaya initialmente lang na informasyon. So si Attorney Del Castillo dangan si Attorney Ayan digdi sa may pintuan na parte kaning ICR tabi pa de. So ano daan sabi kompadre? Pag naubos na selyuhan mo niyan, ipapadara na tulos-tulos sa COMELEC? Yes, yan tabi pa de ang plano. Roger. Okay, abangan na lang ang mga development digay. Nakatawag kita digay sa ICR, sa City Hall. Alarmario, thank you. Well, tadahan ta si kumpadreng Jimmy, follow up dyan sa ipinagpaluwas na flash report kasubago. CGB on assignment. Aramon ta. DCGB on assignment. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Yes, pinagpaporopidaso niya to ang mga informasyon tabi pa de. Maski nga ni bako ang ginawatan PNP supposed to be mapalawas ka na informasyon, pero sa paginguha niya to kay Chief of Police Larry Prepotente, cooperative man din nakuha niya to ang propidasong informasyon, and double check na lang ini tao to napadalaga naman si Joshua sa bako sa PDEA tabi Joshua sa drug enforcement group tayo ba man si Blagman Guy dining unit ka na PDEA iyo ang nag-operate digdi sa banuan kang ginubatan. Daguguntaan na pakipaguro niya to kay Chief of Police Larry Prepotente tabi pare tungkol sa bagay na ni. Active siya? Ay nako, nagadili ng druga? Iyo? Ay nako, saan niya nakadistino? Sa pero police that person lang there. Para aaron magbuhat. Aaron magbuhat. Pero ang edad? Simula ko sa report? May agom na? Pero di man pagbuhat na pagbago mo na so inupilit nila kasi bang kita? Oo, nakapalit ang pasado oras po sila. Wala ba yung nagaro? Nagpuro-puro ng isang ulo. Iyo, sakit-sakit. Nagsakati. May badil man? Iyo. Ano, sir? Iyo. Anong badil siya? Nakipag-badilan? Nakipag-bato ka siya, sir? Oo, akong badil lagi. Ay, ang badil. Amo. So, sa lado kan, wala malay ko sa lado kan gobyerno? Wala, after the suspect of this case, so, apparently, part of the operating team. Exchange of time, yung tapos, yung mga bilang, kaya, tapos, tapos, duman sa taas na. Iya. So, hindi wala ka nisipin ako, sir? Isa kauso, pero di ko na po yung so niya na, inay, nasa punerarya na? Pinatara ko mong gano'n sa hospital. Dito nagbalik. Dito nagbalik. Mayroon duman sabi ng polis ko sa hospital, may nagkapang na duman yung punerarya, pero yun na pa de, yun ito. Yan ang nakuha niya itong informasyon kay Chief of Police Larry Prepotente. So yun ni, so official na report, bahala na dyan sa Campo Simerola, tayaw na dyan si Joshua. Sige di, ang pangaran, kumpadring Jimmy, ta medyo bako audible masyado. Yung first name, Aaron Magbuhat. Sa ina ka-assign na lugar? Dahil manabanggit sa sa informasyon,
kay Chief of Police kung sa ining kamsur da pero dahil niya aram kung sa non-unit kini attach. Mhm. Ang gamit da kay ni so service firearm na issue kan gobyerno. Yan, sige. Oo. So ani ba pang validation kaan nasa drug enforcement group na tabi pa di. Jimmy Sige, nasalita di si JB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy, sa istorya. Follow-up report, hali dyan sa ginubatan. CGB on assignment. Manungod iyan sa nangyari na operasyon kan Drug Enforcement Unit hali sa Campoola, not necessarily PIDEA, no? Basta Drug Enforcement Unit hali dyan sa Campoola, pinag-subject sa drug operations ang sarong persona na pinagtutubudan na inda subject for verification gadan yaon sa sarong ospital. Nangyaring insidente magbamatanga kasubanggi diyan sa sitio Kisapi kan barangay Magiron kan ginubatan Albay. Nag-operate ang mga operatibas kan Drug Enforcement Unit kan Campoola, and yan ang sabi nagkabarakbakan, may gamit man na armas de fuego ang subject. And iyan, i-subject pa niya to man sa confirmation kung talagang binawi ng buhay ang pinag-operate na yan kan mga drug enforcement unit na involved sa nasabi ng operasyon. On assignment. Miyembro daw kan Puwersas Armadas kang Pilipinas naka-assign sa Camarines Sur. On assignment. Ang biktima, On assignment. ang subject. Sige, diretso muna kita kan mga istorya pa dyan sa luwas. Si Ans nasa linya. Ans, marhay na aldaw man, go ahead. Good morning sa Pino. Good morning sa mga karatapa. Yaong nabalis ko dito sa laog din ipalong po sa Red Room sa natawan si ICN Comelec. And sa ngunyan sa Pino, apat sa ining county na mga ballot boxes na hali sa mga protected classified disease so that yung Legazpi. Pero kung ilaladawan po sa publiko ang itsura kayo sa laog mismo ka na ICR, kadakol di mga balota, pero bako man pala ng inisipyo, kadaklang kayo, bako man pala suhali sa mga clustered disease kapig sabay sa election protest ni former majority candidate Alfredo Gardin, and sa kanya pa natin sa orientation ni atay ni the representative of the party, please raise before the CPO and before me such Yes, Your Honors, we do not object to that manifestation of Attorney Makasinan. However, Your Honors, under the rules, we are not under the rules of COMELEC and any resolution that is not written, Your Honor, that if any representative of observing the opening and securing of the ballot boxes, Your Honor, that should be manifested. However, Your Honor, we do not object to the manifestation of Attorney. yes, but for the record, before the start of the opening of the door, I requested only one from both parties to observe. Other representatives can observe here, but just for that particular thing that because of the space, only one representative. Thank you. Your Honor, we So yan si Pio, ang sarong nyan sa nagputwa na ororon sa medyo dapul dibian na nakalaog na muya mag-represent kan na mag-inibong na lado pero pigklarado ni Atty. Connie Del Castillo, an election officer for Comelec Legazpi na solamente tigsaro siya na talaga ang representative kan kada lado na tutugutan ng makalaog. So, malinaw na posible sumag-inibong sa ng councils, budak ka mo na pinagtugutan dyan na media practitioners an dapat yaon dyan buda sa COMELEC over. Roger to that, Pio, and talagang higota isisek ka kung yaong kasalistahan as the official representative, and maski na nga ni official representative ka, Pio, pigahaga din digdi authorization letter from both parties na mapatotoo na sila talaga na tigtutugutan na maglaog digdi. Roger, so we go to the ballot boxes, yaon na dyan sa laog mismo over? Roger, Pio, ilaladawan ko ini duwang side ini na iguanin mga ballot boxes
Sunduman sa side na harani sa mga legal counsel and representative officials kan COMELEC, igwa namin nagabot na sa sampulo na hali mismo sa mga clustered precincts and pighalat pa sa iba and piga-check man gurari ninda sa piyogaring sulista kan mga clustered precincts dahil man pinagtaon na sa tuya pig-separate na ninda ni para mas madalian pag-check and pag-selyo tabi sa piyo. Inabot dyan so mga ballot boxes physically na yaon na dyan ngunyan, ano yan, may kandado o dai over? Pag-abot mi dig sa piyo, piglalaog pa lang ining mga ballot boxes. Naka-ready na ini sa opisina kan COMELEC sa baba. Itinakat iningo niyan, kanagtuo na sa official legal proceedings and nakapadlock and aramin ninibagang may garo ziplock na pigabolining tay tabi serpiyo pasiguro talaga tapos nakapang masking packaging tape ang gabos na palibot kining ballot boxes. Roger, so nakakandado pagkatapos iga pa kay itong so plastic strap, ano? Roger. So di color baga pagkatapos na mamaskikan igwa pa ning packing tape, masking tape, so itong sumay ngirit sumay ngimot kan lead LID so lead kan ballot box over. Roger, to that superior and aside kining security na pinagbuktak digdi sa mga ballot boxes, may mga label man kung sa ina lugar kung anong barangay like ining naiiling ko ngunyan igwanin from Bagong Bayan Central School ay nakabugtak man kung pirang pedaso gikan sa nasabitan na ngayong eskwelahan. So iyaon anduman sa specific na orden kan COMELEC kung arin mo na mga dapat na i-secure pagkatapos selyuhan i-deliver duman na bibilangon giraray sa COMELEC Manila. Over. Roger, ito na sa PIO. And talagang pinasiguro ninda sa mga ballot boxes. May mga number pa, may marka mismo kung pampiray ng ballot box na paglalawas. And talagang kung ilaladawan ko digdi Sir Pio, ang mga legal counsel maski may tukawan nakatirindog inita pigihiling nida saro-saro naglalaog na ballot boxes from the protested precinct even ining personahes kan city treasurers and COMELEC. Oho. Igwanin pigir resolbira na legal point ngunyan na nakakaatraso kan proseso over? As of now, ipigtataram si Atty. Ian, makasinag. Nangupunta tabi sa Pio. The other, which I had contested the breakout and we just I think that was the agreement so that the room here just before the contested ballot is on the occupied space. So if there is already a space to get or segregate the contested ballot, then the segregation should be done inside so that the rest would no longer be taken out. Ayan si Pio, Oho, sa mayor. Kung tamaan pag-intindi ko, Ans, iyan ang mga selyadong ballot box na yan, aabrihan giraray, buda kukuhaon sa mga balota na in question, over? Roger, tada Sir Pio, siring tampig, iladawag ko sa mo ko sa bago, duwa kay ining side, susarong side, bako man pala halay sa protested plus servicid, kaya ito ang pig-raise mo niyan ni Atty. Ian Makasinag na kung pwede o kaya dapat na ako sumangayaon lang o sumangkaiba lang sa kumbaga protested ballots or precincts and itaas and further diretso da sa proceeding. Yan. Ang gusto talang maintinantabian sa iyan ang mga isinakat na identified ng ballot boxes na selyado, may kandado, may plastic strap, may masking tape. Kung aabrihan pa iyan or daina tabi? Kasuba ko Sir Pio, ang ururunding ti pagsiling lang kung maayos sa pagkakandado. Yan. Saka kung maayos Sir Pio, so na-secure maray ining ballot box, diretso na ini sa inventory ninda. Pero kung may mailing silang discrepancy or problema, sa kaninda, posibleng aabrihan da. Sabi ka ining mga opisyalis kan COMELEC. Yan. So, madaling sabi, may isinarakat dyan na mga ballot boxes,
puros selyado, and itong so yaon sa nasa orden kan Comelec na dapat na isecure bada selyuhan, dai naman ito aabrehan, iyon na ito ang ipapadara sa Comelec. Over. Roger Tadachupe, and pinadara ko sa imo, sa messenger mo. Aha. So, ladawan kay ni na mga ballot box na nakaseparate talaga sa, and talagang saro before siya ikabigli sa may gitnang parte kan na ICR, iilingon po, okay siya o bako. Yan, okay. So iyan tabi dai naman pala niya bubukasan na mga ballot boxes na yaon mismo duman naka-specify kung arin ang dapat na darahon sa Comelec. Roger. Okay, sige. So, yan si Pio, initial information like this. Dahil pa nagpupuon sa pagselyo, iba pang proseso, pero naputol na si Ansano na naubos gid ang battery or yung load. So yan tabi magayon na naiintindihan both kakang gabos na para ang tabay niya to ang proseso ngan transparent and naiintindihan kan sa tuyang mga kairiba o sa tuyang mga para ang tabay an proseso diyan ngunya na pagka aga sabi digdi. Oh, sige tabi ha. Standby muna tabi, Ans. Apod ka na lang taod-taod kung igo din ning magbutwa na okay sa tuyang padago sa pagsubaybay kan istorya na yan dyan sa ICR. Nako, paano ba to? Anong advice mo, kumpadring Nal? Bata may time check kita. Joshua, pakihurunan mo na tabi. An sa tuyang magkakasabay, may time check kita. Dasuk nin maray an almost 40 minutes niya tong programa. Oras, Pilipinas, 9:36. An oras hatod sa Indokang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X on polyester. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Milo Energy, magpursigi. Revicon, ilabas ang multilakas. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan. Nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Daming ganap in life. Just go with the flow. But after a long day at work, deactivate na and chill out with Embassy Whiskey. Aged in oak barrels for that smooth oaky flavor. Kaya chill muna tayo. Don't mind the stress. Importante, chill ngayong Pasko basta't may Embassy Whiskey. Kaya merry chill muna tayo. Drink responsibly. Nurse for Life Lilibet San Buenaventura. Alagang
Unilab. Natural lang sa akin ang maging maalagain, kaya ako naging NICU nurse. 20 years din ako sa abroad, pero umuwi din ako para sa pamilya ko. Hanggang malakas pa ako, lagi akong tutulong. Para ready akong tumulong, may emergency pouch ako, may Biogesic para sa sakit ng ulo, Immune Pro at 40D para sa vitamins. Para sa akin, ang alagang Unilab, di ka pababayaan. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Sodium ascorbate. Zinc is the generic name of Immune Pro. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang banwaan. Pio Fernandez. DCGB on assignment. Duro-diretso kita paghali dyan sa Comelec, sarong putok na bareta, sa pagtugay pa niya to, kan sarong putok na bareta. On assignment. Joshua, yaon dyan sa Campo Ola. Joshua, what's happening? Yes, good morning Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Kaibahan ko ng unyang digdi, ang Chief PNP Drug Enforcement Group o PDEG. So nag-operate Sir Pio kanang nangyari duman sa Ginubata na magagantan na kanbilog na istorya. Siya si Police Lieutenant Colonel Heril L. Bruno alias Dagit. Sir, magandang umaga po. Live na tayo sa DCGB. Kasama natin sa kabilang linya si Sir Pio Fernandez. Makahingi lang kami sir ng details ng nangyaring operasyon doon po sa Ginubatan. Magandang umaga po sa Opo, sir, magandang umaga sir. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB. Sir, pwede po ba sir narrate ano po yung nangyaring operasyon doon sa Ginubatan? Over. Opo, ang ano po natin, nag-conduct po tayo ng bypass operation po rito sa suspect. Opo, ang kanyang ang karakter po, personalidad is si Corporal Aaron Magbuhat, isang AFP enlisted personnel po natin na naka ano po sa atin sa gate sa conduct of bypass operation. Siyempre, isa na Army, siyempre may dala siyang baril, gulat niya, pati siyang baril sa ano. So it so happen, ayun nga, nagkaroon ng exchange of fire doon sa area. At sa tingin na konting wala kasi madilim yung area. So yun, nagkaroon ng konting alitan ng putok. Mm-hmm. So it so happen na it was na pin down siya. So we were able to to contact yung ambulance niya para maano siya. Yun, ang nakuha sa kanya is buti hindi yung one grenade, tapos yung 45 and mga nakuha sa kanya more or less 2 grams na na shabu, cost of 13,600. So yun po ang ni Aaron Magbuhat. Opo. So kindly confirm sir, Corporal Aaron Magbuhat. Over. Opo. Miyembro siya ng Philippine Army. Saan po naka-assign? Over. Ang alam po namin is dito lang din sa area po eh. Dito lang din sa area natin siya. Mm-hmm. Okay. Opo, ano po ang kanyang partisipasyon sa illicit drug trade? Pusher, user, or ano po ba? Kindly expound po kung meron. Distributor, the same time pushing siya. Nako. Kasi nasa regional watch list naman siya. Nasa regional watch list and sa level ng distributor siya. Nako. So, gaano na katagal sa investigasyon ninyo na involved sa ganitong aktibidad ang persona? Actually, way back bago po kasi tayo dito sa area, pero sa report po natin sa umaabot sa atin at doon sa mga active participation po ng community, internal reports, lahat siyang ginaderd naman, binalidate. Po siya talaga siya, possible po talaga siya na gumagamit. Kasi na rin yan, if ever,
kiniklear ko lang kung talagang totoo na nag-random drug test ang kanilang unit. I think nag-pass with yata yan sa drug dati pa. Opo. So, but still, kagarawan siguro nila ng action taken, pero still, ganun pa rin ang trabaho. Hindi pa rin tumigil. Opo. High value target po ba, sir, ang classification ninyo dyan sa person? Over? Yes, HBI po siya. Ayun, opo. So, anong status? Na-confirm po ba na namatay or what? Over? Opo, actually, upon dun sa engagement po natin sa kanya, yun po ang constant. Namatay. Ano po? Okay, may yung napakiulit po kung ilang gramo ng shabu yung nakuha, over? Ang before yan kasi meron pa sa mga transaction before doon sa transaction sa atin. So, more or less 2 grams ang nakuha sa kanya worth 13,600. Oo. Doon sa actual buy bust kagabi, over? Yes, opo. Opo. And then yung mga firearms and explosives, may nakuha po ba sa kanyang meron katawan? na 1 grenade at saka po yung kanyang caliber 45 in which we were able to track down kung kanya talaga yung baril o kung authorized siyang maghawak ng dala ng baril sa labas, kung may PTC siya o wala. Opo. So far, ano pong resulta? Wala pa naman for verification pa lang naman kasi kagabi kasi. Ay, opo. O di, sige. Sa progress report na po nung namin ni yan. Opo. Opo. Sir, maybe anong oras eksakto nangyari yung buy bust and yung barilan, over? Actually, ang natin sa buy bust is nasa 10-15 onwards. Ayun. Oo, yung operations. Oh. Saan po inoperate? Sa residence mismo nila, over? No, sa yun? Sa daan. Nasa mismong highway, and then nagkaroon ng konting bulan kasi nga hindi naman yung lugar yun, nakamotor siya. Iyon, sa daan pala, sa daan. Sa daan siya kasi abutan, yung diskarte niya ba na mapilisan, magaling. He is very clever on that particular, kasi ang tagal bago natin siya na. Marami siyang, siya ang nasusunod kung saan niya dadalhin niya. Aba, kumbaga kaliwaan. Alam niya yung area niya, alam niya yung AOR niya. Kumbaga, talagang matalas kung tawagin dito nga, magaling. Opo. Kung hindi ka pasensyado, wala ka nakakapon kung hindi mo siya. Kumbaga ang style niya. Bigitaw ka sa kanya. Oo. Makukulitan ka sa kanya. Oo. Kumbaga sir, kaliwaan yung style, Oo. Kaliwaan talaga kasi gusto niya, nakamoto niya, nakaabot niya. So mga ilang buwan nyo yan na kinasing at inoperate, sir? Go ahead po. Sa mga mga intelligence gatherings natin, matagal na yan. Yung mga nakalagay ng validation yun. Andun naman yun sa report ko. Opo. O sige, sir. Thank you so much sa oras at informasyon. Mabuhay po kayo, sir. Kayo din po, mabuhay din po kayo. Sige. Joshua? Opo. Yes, Sir Pio. Sinakaroon pa. Chief Pidig, Police Lieutenant Colonel Harold L. Bruno. Baguhan lang pa nanilig si Sir Pio si Lieutenant Colonel kasi napasabak tulong sa argetong klaseng operasyon. And dito nga ni Sir Pio, ang yung pasanabigide is si Chief Medyo Pero Pangananita. So mga iba niyong personahes, yung padaduman sa luwas. Kasi nag-aasikaso pa ito nga nangyari nga ng operasyon. Okay, sige. So yun tabi Sir Pio. Naputol na si Joshua. DCGB on assignment. Salamat tabi Joshua sa mga follow-up report ali dyan sa Campo Ola. So nabilog na ang informasyon. Kan flash report ni kumpadreng Jimmy Nasalita. Konfirmado po sa rong miyembro kan Philippine Army. On assignment. Ipinagsubject sa buy-bust operation positive pak gadan ang subject. DCGB on assignment. Saro pang report bago kita maghanap buhay buda diretso ng parameters na mag-wind up kang programa. Diyan kita sa Premier Distrito kan Albay si kumpadreng Jomar. Pading Jomar, buhayan mo.
Salamat pa rin PJ. Good morning. So, i-report ko sa Pading Jomar, medyo... rape Pading sa Jomar, syudad ng Tabaco. Hello, putol-putol. pade. Putol-putol ang signal tabi kong Padring Jomar. Over. Hello, pade. Go ahead. Maridayal ako, pade. Maridayal ako. Sige tabi. Ano ba, ma-interview ba si Pading Jomar? Nako, patay tayo. Sige. At ang aning maihabol ta, bata nagakwanta so oras ha. Sige, yan. So mga, inisaro pang istorya. Nako, sa Tabaco, may rape. 2 years old, 3 years old. So, isus marisot biktima. Nako, grabe ni. 2 years old, 3 years old. Kumpadreng Jomar, go, giraray. Roger on that, pade. Kung kaso mabaga, pade, na i-report ko yan sa mga kaso kang rape cases dito sa syudad ng Tabaco na medyo nakalarma na. May 3 years old. May may lalaki na biktima. Nako. And pinag-urulayan na yan sa Committee Bakan Women and Family sa pamayon ni Kagawad Salvi Balingbing. And ngunyan, nakakaulay ta si Kagawad Salvi Balingbing. Tangani na maaraman ta. Ini pa lang pade, na-discover digdi na masalangkaw pa talaga ang record kung ang babasihan na so sa City Health Unit. So pig-examine baga duman muna sa CSWD. Alangkawon pa ang record. Masalangkaw ngunya na taon 27 na tulos kumparado duman sa PNP na 21 sana dahilan ta ito palan pade o 19 lang ata sa PNP dahilan ta kaya na nagdiretso pagkaso sa iba kaya kung mababasehan ta so aktual na reklamo masalangkaw kumpara na duman sa nag-file kang kaso. And aramon tanig di kay Kagawad Salvi Balingbing, chairwoman kang Committee on Family, Women and Family, kasi kung ipangungsod kang Tabaco, kung ano ang resulta kang ginibungit ng committee hearing, ano ang mga kausa kaini, nga tatarog kaini, arakiunom pa, halos kadaklan incest ang nangyayari. Tapos kung ano ang initial na possible na gigibuhon kan lokal na gobyerno kan Tabaco para at least maibitaran ng araw kaning mga pangyayari. Kagawad Salvi Balingbing, live kita sa DCGB Legazpi as in WGB Tabaco, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Pade. Maray na aga tabi, Kagawad. Si Pio po inikan DCGB. Yes po, good morning. Good morning, Sir Pio. Po, At sa gabos na naghinanyog sa DCGB, Legazpi and also syempre sa WGB sa Tabaco. Okay po. Opo, ma'am, ang medyo nakakakigkig 3 years old, 4 years old, biktima na ning rape dyan. Pagkatapos may nagreklamo, lalaki biktima ning rape. Ano ang findings indo kayan tabi sa komite? Yes po. Thank you, Sir Pio, sa pagtao po ning oportunidad na makaabot man sa programa mo and syempre kay Sir Jomar. Opo. Actually po, ining case kang LGU, Tabaco. Although hindi naman sa Tabaco, lahat naman may mga case na ganito. Kaya lang, sa amin may datos na nakaabot sa amin. Kaya nagtao kami kay solution as Committee on Women and Children. Nagkanda kami kay committee hearing sa gabos na mga concerned agency na saro ini sa makatuwang Mansamuya, taday mangkayahon ini kan local government with headed by Mayor Quisel na talaga naman naghadid pati sa muyang ina kang LGU na nagkukuha nga ni sa muya kay opinion kung anong dapat ning gibuhon, makatuwang kami. Kaya ini so first step ni Sir Pio na magkanda ko na kami kay committee hearing para makasulisit man kami kang mga ideas and mga suggestion kang bawat saro. Okay, duman sa initial na stage kan hearing, tabi, committee hearing, may nagbutwa na po, natata, arog na kaya ng edad ka na bibiktima kan rape dyan, 3 years old, 4 years old, and may lalaki may lalaki. Ano po ang nagluwas? Kung iguana po, go ahead po. Opo. Actually po, ining nakaalarma ini sa edad na siring ka ini with the report ni Dr. Liz Dongkan na saruman sa naga-support sa muya para matawanan at mabawasan ang siring ka ini sitwasyon. Nangyari po ini Sir Pio kasi may mga instances baga kita sa family na nagtrabaho sa ina
nawalat lang sa magurang. And syempre, tinda lang baga nag-iiribanan dyan. Iyan ang saro pang problema ka iyan. So, syempre, dahil man trabaho so lalaki, so ina nagtatrabaho, syempre tinda lang yaon sa laog kang harong. Ini ang pigupunan kang mga kasong siring ka ini. Okay. And, opo. Iyan so sa aki na isus makangurungirhat, madam, po, ano po? opo. Now, so duman naman sa lalaki na ang kadaklan baga lalaki dahil nagreklamo ni siya sir. Ano po ang nagbutwa? Anong nagbutwa diyan? Actually, ining sa lalaki, hindi pa ako masyadong sa lalaki kasi si Dr. Lisa ang dongkan, ang talagang siyang nag-handle ka ini. Opo. Opo. Si Sir Jomar siguro iguana i-update No. sa lalaki. Opo. Balikan. Pero makaalarma po makaalarma pag-araw ka ini. Pero Sir Pio, ang local government headed by Mayor Giselle, may mga programs po kami. Dahil nagpapabaya ang LGU. May mga programa, may mga allocated budget. Kaya lang, sa sitwasyon na araw ka ini, syempre, dahil naman po baga, may mga kanya-kanya bagay tadi, dahil naman madipensa ng siring ka ini. Kaya lang, ang local government, nagigibo kita ng paraan para mabawasan, as in, maputulong ang siring ka ini sitwasyon. Okay. 2020 baga, 2020, di man sa na-interview, pag 2000 pandemic, 2021, medyo nagalangkaw kita kasi open na, may mga estranghero na kita. And sa 2022, talagang naging open na kita, nagbutwa na. And sa ruini sa nagbutwa, nagdagdag ang mga case report kasi natawan tanin yung pagkakataon sa mga residente na dapat mag-report sinda. Kasi 47 barangay, Sir Pio, igwa kita ki-programa, manungod sa VAUSI desk, kumbaga sa mga kababaikan, sa kaakian, na nag-handle kayo sa barangay. Kaya iyo pa ini ang saro na nakakadagdag sa datos kasi nakakakuha na sinda ng mga reports. May mga nagtataon ng reports. Okay. Balikan ta duman madam sa aki 3 years old, 4 years old. Yes po. So nagbutwa na so kausa na kung nata nangyari yan. Ano po sa paghuna nido ang pwedeng legislative measure tanganing maditir o dain na mautroan arog ka na bagay na pwedeng ipasar yan sa sangguniang panlunsod over? Okay po. Sir Pio, actually nagplano na kami kaan with Councilor Onrubia kasi as a peace in order, yung man ang partner ko, and the members of the Committee on Women, na makreate kita. Pero ngunyan, for the meantime po, para sa panadalian na matawan tamaning attention and solution sa siring kainin sitwasyon, magburo barangay kami. Buro barangay para maipadagos so IAC, so information education campaign. And so kumbaga sa mga pamilya na igwa kisiring kaini, especially sa mga halangkaw ang case ng barangay, iyo po ando dumanon me. The first step and kasabay na po digdi so sa tarpaulin na may mga kaag na kita dyan na dapat maging aware, ini ang dapat nindang gibuhon, ini ang dapat na i-step ninda. Iyan po ang inot ng gibuhon. And yun po. And with coordination man sa Liga President, saro man siya sa nagtao man sa muya, suggestion na magburo barangay mo na kami. Buro barangay para at least makuami man sa mga ideas nila duman and sa mga opinion, solution po duman, Sir Pio. Opo. So ito madam, so saro pang naunambitan mo with the creation ka itong sumay mga VAUSI na dyan sa barangay, nagluwas na so mga records na talagang igwanin na lulupigan ka ito dailang nagbubutwa kaya naglangkaw ang statistics na kunyan madam, ano po? Yes po, opo. Okay, so then nagkusog na subuot kanso, di ba minsan sa pamilya sa makangirungirhat baga, di ba? Sa pamilya dahil nag-report, so syempre gatang di ka mag-usip. Sa organ na mangyari. Pero syempre sa igwa naman sinda kinararanihan, hindi po nagkusog naman kibuot. So arog Opo. So kumbaga the good of the bad madam, the good of the bad tamay lupig pero good tamay nagbutwa ng impormasyon na kapag usip na pwede nang susugon papanibagon so may kagibuhan over. Yes po, opo. May mga case na po kami na araw kayo nasa kaso na.
And may mga na-dismiss naman nga ni po, nang may natawa ng mga solusyon, with, sa CFWD kay Ma'am Jen and headed by Ma'am Maris Villanueva, na may mga kaso talagang nakafocus ng gansinda dito sa araw kaining kaso. Roger. Sige, Madam Tabi, I'm afraid very much afraid we're running out of time paano sa programa. Sa masunod po, bad makaulay mi po ikatanganing matabangan pa ang sa indong komite, buda ang sangguni ang panlunsod Tabi. Yes po, opo. Sir Pio, thank you so much. Ini saro ini kamo po sa radio, saro ini sa mga katabang man sa muya sa problema araw kay ini. Although nabako man sana sa tabako. Kaya ibang mga lugar igwa man talagang case na araw kay ini. Mga day lang talaga nagka-report. And ini na kumbaga na buhaya na matawang ko na lang po Sir Pio so gabos na ginanyog kang programa mo na maging aware na po ang mga pamilyang igwa ki case na araw kay ini. And sa mga nag-iisip pa matakot man sinda na may mga gigibuho naman kitang paraan. Okay. And salamat po sa giraray, Sir Jomar. Thank you. And sa sunod, aram ko hali po sa tuyang istoryahan sa imong oras. Iyo po. Okay. Thank you. Thank you so much. Sa oportunidad na ma-interview mo po ako, Sir Pio. Salamat din Marhay Tabi. Pading Jomar. Okay, Pade. Sa sakuyang pagsasaliksik, Pade, itong akiunong pa na biktima, sa rong insidente, tuluan biktima pa di ka ito, na puro na sa edad na yan, 3, 5, 6. Susko. Ang perpetrator, 12 anyos. Sus Mariose. Kaya riba duman sa biktima, so aking lalaki. Isus Mariose. Sa rong miyembro kan pamilya, so suspect na 12 anyos, nalulungkay hiling kan mga malalaswa sa cellphone. Ay, naku. Saro sa na ang suspect, tuluan biniktima niyang 3, 4, 5 anyos. Iyo tabi pa din. Tapos, so nagkahiriling duman sa cellphone, ginibo duman sa kapamilya niya masa na mga rakiunom pa. Pati so lalaki, ginibuhan. Makagira. Sige, tabil tadantin sa aga, kumpadre. Sige, susko, matindi. Saruyang pa de sa na-determine ng kang komite ba na kausa, iningso mga yaw sa cellphone. Ang iba baga pa de, mapait ka na kansok piso net baga dyan sa gilid-gilid, mahulog ki piso, di may access ka na sa internet. Yes. Doon, tapos yaon siya sa cellphone, nahihiling niya kung anong gusto niyang hiling niya. Tabata, day man ang mga restriction mo niya ng cellphone, day mo dapat mahiling. Opo, hain na kumpadre, itong 12 anyos na suspect. Dahil ko na pa din napalo because kumbaga na hinirib ko sa ng kasungan sa pagpum, pero dahil naitago na sa kuya, dahil ko na nasususog kung ano na nangyari. Sige, okay, sige. Nahinirib ko lang yan pagpun. Opo, sige. Iyan pa din sa mga kaso na nakasabay dyan sa records na iyan tabi pa din. Okay, sige. Yan pa din, magandang na bareta, Jomar Bian, DZTV. Sa paagi man kayan, buwebel tadahan ta for sirang istorya nga. Sa paagi kayan, salamat po kasi doon pag-antabay, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.